dzielny tabaluga, cuch i fat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż ten do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam. Gdzie jest zima? Oj, ciepło, ciepło. Czy mogę wytrzeć nos waszej... Mamy gości. Wiem, po co przyszliście. A kto się, gdzie jest zima? Właśnie. No gdzie zima? Nie widzicie, że jestem chory? Ciepło mi, ciepło! Uwielbiam wszystko, co zimne. Lubię, kiedy światem rządzi mróz i śnieg. My chcemy już zapaść w sen. A my chcemy odlecieć na zimę. Myślicie, że coś mnie to obchodzi? Ważne, żeby mnie było dobrze i koniec. Że cię zbadam. Powiedz a... I jeszcze raz. Powinienem zmierzyć ci temperaturę. Rozpuszczasz się i to bardzo szybko. Co się ze mną dzieje? Niestety, to poważna choroba, nawet bardzo poważna. Jest na nią lekarstwo. Pomóc ci może tylko eliksir zrobiony z płatków kwiatu pajoris. Jakubie! Oktawie! Macie zdobyć dla mnie kwiat pajoris. Tak, wasza mroźność. Jest tylko jeden problem. Kwiat pajoris ginął bardzo dawno temu. To znaczy, że ja nigdy nie wyzdrowieję? Mogę pójść rzeką czasu do epoki, w której te kwiaty rosły. To wyjątkowo rzadka roślina. Zadanie będzie trudne. Ty zielenino, to znaczy tabalugo, mój stary przyjacielu. Wiem, że w przeszłości różnie bywało, ale... Co prawda, to prawda. Ale nie wiem, czy ci już mówiłem. Ja ciebie podziwiam, jesteś dla mnie wzorem. Zawsze biorę z ciebie przykład. Wystarczy, Arktosie. Zdobędę dla ciebie ten kwiat. Tabalugo, pamiętaj, masz tylko 12 godzin. Potem Arktos będzie coraz bardziej chory i już nie będzie w stanie sprawić, żeby nastała zima. Na co czekasz, zielony stwarzu? Skąd mam wiedzieć, w którym miejscu wyjść z rzeki czasu? Poszukaj miejsca, które wygląda dokładnie tak jak to. Nie rozumiem, dlaczego chcesz ratować Arktosa? Przez niego ciągle mamy jakieś kłopoty. A zresztą po co nam zima? Ja wolę, kiedy świeci słońce i jest ciepło. Każda pora roku jest potrzebna. Zimą pada śnieg, a wiosną, kiedy się roztapia, zasila rzeki i jeziora w wodę. Uważaj na siebie! No to w drogę. Tabalugo, proszę, gdybyś zgłodniał. Ale dziękuję. Moja magiczna kula nie pokazuje przeszłości. Licz tylko na siebie. Nie martwcie się, poradzę sobie. Cześć! Wracaj cały i zdrowy. I pamiętaj, Tabalugo, masz bardzo mało czasu. Wiem o tym. Do zobaczenia. Do zobaczenia. To musi być tutaj. Puchacz miał rację. Wszystko jest takie samo, jak w miejscu, z którego ruszyłem. Ojej, to Zielona Dolina, dawno, dawno temu. Wygląda zupełnie inaczej. Kim jesteś? I co tutaj robisz?
niesamowite. Jesteś smokiem. Ty też. Ale nie mieszkasz tutaj. Wracaj tam, skąd przyszedłeś. Nie mam żadnych złych zamiarów. Szukam tylko kwiatu Pajoris. Kiedy go znajdę, wracam do siebie. Pokażę ci, gdzie rośnie i pożegnamy się. O mało nie ściąłeś drzewa. Lubię ryzykować. Hej, uważaj na skały! Sam uważaj. A co się tak gapicie? Głowa waszej mroźności. Co tam z moją głową? Nic takiego. Naprawdę nic takiego. Spójrzcie na siebie. Jesteście cali w plamach. Nie tylko my, wasza. Co to znaczy nie tylko my? No nie, nie tylko my. Na przykład biedronki też takie mają. Podajcie mi lustro. Nie. Lepiej w nim nie patrzeć. Podajcie mi lustro! Natychmiast! Co to jest? To najstraszniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem. Nie jest aż tak źle. Złość szkodzi. Obawiałem się, że do tego dojdzie. Do czego dojdzie? Nie przejmuj się, to nie jest zaraźliwe. Ale te plamy, co one oznaczają? Choroba weszła w swoje drugie stadium. Mamy coraz mniej czasu na podanie lekarstwa. To ile stadiów ma ta choroba? 3. I każde gorsze niż poprzednie. O, nie, musisz mi pomóc. Oto lek ziołowy, znany od dawna. Lepiej się po nim poczuję? Nie, ale może plamy przestaną być dokuczliwe. Nigdy w życiu nie piłem takiego świństwa. Nie jest takie złe. Kwiaty rosną tutaj. A Jakubie! Tak, wasza plamistość. Tak mnie swędzi, że zaraz zwariuję. Bardzo chętnie podrapię. Nie tutaj. Troszkę wyżej. Jeszcze trochę. Teraz z prawej. Nie. Z lewej mocniej. Mocniej. Nie. Za mocno. Ja też pomogę. Dobrze, drap. Ratunku! Za chwilę zwariuję od tego swędzenia! Trzeba zażyć moje ziołowe lekarstwo. Ale ono ma wstrętny smak! Tak dobrze! O wiele lepiej! Teraz całkiem nieźle! Niezbyt przyjemne. I będzie swędziało jeszcze gorzej. Daj mi to! Daj mi coś, co zabije ten okropny smak. No, przynajmniej przestanie cię swędzić. To znaczy, że jestem zdrowy. Jak mówiłem, lekarstwo uśmierzy swędzenie. Ale wyleczyć cię może tylko kwiat Pajoris. Muszę mieć ten kwiat. Dlaczego ta balugi tak długo nie ma? Może jego mroźność zechce zjeść trochę pysznych lodów. Nie chcę żadnych lodów. O, rety, ojej. W całej swojej karierze jeszcze nie miałem tak trudnego pacjenta. Dziś nie jest taki zły, bywa o wiele gorszy. Tutaj. Kwiat Pajoris. Naprawdę piękny. A ty co tutaj robisz, smoczyłebku? Kto to? To moje miejsce! A wcale, że nie! Tu jest śnieg! A tam, gdzie jest śnieg i lód, to jest mój teren! Przyszedłem po ten kwiat. Potrzebny jest komuś, kto jest bardzo chory.
Dopiero teraz mi to mówisz? Chcesz go mieć, to musisz mnie złapać! Daj mi go! Tutaj nigdy go nie złapiemy. Muszę mieć ten kwiat. Pomogę ci. Naprawdę? Jeśli obaj dmuchniemy ogniem... Dobry pomysł. Nie złapiecie mnie. Nie złapiecie mnie! Za nim! O, popatrz, on mieszka tutaj. Skąd ja to znam? O czym ty mówisz? Uważaj! On zawsze zepsuje mi całą zabawę. Prawda, Jakubku? Tak, zgadzam się, to prawda, ale wasza mroźność nie daruje mu tego, mam nadzieję. Jesteś największym z władców mrozu. Proszę tak, cię, tak, to prawda, cię, Jakubku. Proszę cię, daj mi ten kwiat, a wrócę do domu. Nie, nie dam ci, nie dam. Co chciałbyś za niego w zamian? Co by tu wymyślić? Może gdzieś się schowam? I jeśli mnie znajdą, dam im ten kwiatek. Tak, daj, daj. O, nie patrzcie i liczcie do 10. Zabawa dla maluchów. Nie mamy wyboru. 1, 2, 3, 4. Gdzie on jest? Gdzie się mógł schować? W tym śniegu nigdy go nie znajdziemy. On chyba się nie różni od kogoś, kogo znamy. Jest mniejszy i tyle. No, coś wymyśliłeś? Wiem, co może wywabić go z jego kryjówki. Ale najpierw muszę przygotować przynętę, na którą na pewno się skusi. Wiem, czemu nie umie się oprzeć. To chyba jest ostra przyprawa. Czy to ci się przyda? Ciekawe, co on robi. Jadłeś już kiedyś lody? One są wyjątkowo pyszne. Są bardzo zimne, całkiem zamrożone. Na pewno będą ci smakowały. Masz lody? Ha, znalazłem cię. Nie liczy się. Nie znalazłeś mnie, tylko nabrałeś. O, daj mi, daj mi, daj mi. Pali mnie! Pali! Mam go. No i nos, straciłem nos. No to cześć, dzięki za kwiatek. To mój kwiat, oddaj mi go, wykradłeś mi go podstępem. Jak się nazywała ta przyprawa? Chyba chili, myślałem, że jest łagodna. Tak, dla smoków łagodna. Atakuje nas mrozem! Musimy z tego wyskoczyć! Szybko! W ogóle! Nie czuję skrzydeł! Nie. O nie, nie, nie! Ach, dziękuję. My, smoki, musimy trzymać się razem. Nie, nie, to nie fair. Zepsuliście mi całą zabawę, a na dodatek gdzieś w śniegu zgubiłem mój nos. Nos był dla ciebie taki ważny? Tak. Dla mnie? Może być taki? Dobrze. Za duży dla mnie. Z czego go zrobiłeś? Nie przejmuj się. Dorośniesz do niego. Ach, oddaj mi kwiatek. Słucham? Ale ja przecież... Oddawaj natychmiast. Albo ja zamrożę cię na zawsze. Co zrobisz? Tak, zrobię to, co słyszałeś. Nie straż nas.
Ktoś taki jak on zamroził mojego ojca. Ojej, przepraszam. Od dawna ćwiczyłem, czekając na taką okazję. Lecz ratować chorego przyjaciela. Ja się nim zajmę. Już sobie z nim radziłem. Nie zostawię cię samego. Zostało nam jeszcze trochę ognia? Zostało. No to co? Pobawimy się jeszcze. Ratujcie, rozpuszczam się! Proszę, przyniosłem lód, wasza rozpuszczalność. Coraz mniej czasu. Jest teraz w trzecim, ostatnim stadium choroby. Niedługo zima przestanie istnieć, a wtedy przestanie też istnieć Lodolandia. Róbcie coś! Musicie coś zrobić! No niestety, bez kwiatu Pajoris jestem kompletnie bezradny. Bez Lodolandii nie będzie też Arktosa. O, i gdzie ja będę mieszkał? A ja? Ty się martwisz? Dla ciebie nie mam problemu. Ty przerośnięty kapłonie, możesz mieszkać wszędzie. Ale mnie i Jakubowi... O, potrzebne jest zimno. Zobacz, a tak umiesz? Spróbuję! Muszę już wracać. Zostań ze mną tutaj. Nie będziesz się nudzić. Bardzo bym chciał. Założę się, że tak nie umiesz. To jeszcze nic. O, nieźle. Proszę, zostań. Muszę zanieść ten kwiat do domu. A ty musisz zostać i chronić zieloną krainę przed tym śniegoludem. Dla niego to też była tylko zabawa. Ale nadejdzie czas, kiedy to przestanie być zabawą. Że co? Muszę iść. A więc to pożegnanie? Niestety tak. Powodzenia. I ty też się trzymaj. Żegnaj. Żegnaj. A, nie znam twojego imienia. Tabaluga. Tabaluga. Muszę zapamiętać. A ty jak? Tyrion. Tyrion? Żegnaj. Stój! Stój! O, cieszę się, że jesteś. Arktos prawie zniknął. Masz ten kwiat? Tabalugo, słyszysz? Kwiat Pajoris. A, przepraszam. Lepiej się pośpieszmy. Im szybciej Arktos wyzdrowieje, tym szybciej będziemy mieli zimę. Ach, Tyrion. Gdybym wiedział, że to mój ojciec. Już koniec. Muszę się żegnać. Nie spodziewałem się, że skończę w ten sposób. Proszę tak nie mówić, wasza mroźność. Ja źle żyłem. Ja bardzo żałuję, tak żałuję, że nigdy nie pokonałem Zielonej Doliny. A kto się? Jakbym nie miał więcej problemów. Przyszedłeś się pożegnać ze swoim starym wrogiem, smoku? Chcesz się zabawić moim kosztem? Przyszedłem cię uratować, Arktosie. Na to już za późno. Wasza mroźność, nas nie zostawią. Co my bez ciebie zrobimy? Proszę. Mhm. Skoro ma mi pomóc... Mhm.
To jest wstydne! Co ty chcesz ze mną zrobić? Otruć mnie! Jakubie, zmieszaj to z lodami. To jedyna szansa, żeby przyjął lekarstwo. Zaraz wrócę. Bądź dobrym szefuniem i połknij lekarstwo. Zostaw mnie w spokoju. Proszę bardzo, wasza znikalność. Zrobiłem przepyszne lody. Już mówiłem, że nie chcę żadnych lodów. Wasza mroźność, naprawdę warto spróbować. To wyjątkowe, najlepsze lody na całutkim świecie. No dobrze, daj. O, powinna mu się poprawić. Nie pogorszyć. Czy to aby właściwie? I co tak stoicie i gapicie się na mnie? Przynieście mi zaraz coś do jedzenia, umieram z głodu. Rozkaz, wasza mroźność. A ty, jeśli chcesz mieć zimę, zielony stworku, musisz pomaszerować do swojej zielonej doliny. Tyle lat minęło, a ty się wcale nie zmieniłeś. O co ci chodzi? Ach, o nic. No to wynoście się z mojego pałacu! Cieszę się, że wróciłeś. Już pora spać. Do zobaczenia na wiosnę. Życzę wam przyjemnych snów. Do zobaczenia na wiosnę. Wiesz co? Zima wcale nie jest taka zła. Jasne, że nie. Ciekawe, gdzie się podziewa ta baluga. Ominie go najlepsza zabawa. Tutaj się pożegnaliśmy. Ale to przeszłość. Nasze ślady. Tata. Mały z ciebie smok i drogi masz przed sobą szmat. Bierz przykład z najjaśniejszej z gwiazd, by stać się nią za milion lat. Ciepło lepsze jest niż chłód, a Lodolandii król, choć sprytny, już wie, że roztopisz go jak lód. Zobaczymy się znów. Bądź zdrów! Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Tłumaczenie i dialogi Dorota Dziadkiewicz. Dźwięk Jakub Milęcki. Montaż Zofia Dmoch. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Krzysztof Mielańczuk. Wystąpili Tomasz Bednarek, Tomasz Grochoczyński, Jacek Jarosz, Mieczysław Hryniewicz,
Krzysztof Szczerbiński, Agnieszka Kunikowska, Mirosław Jękot, Rafał Żabiński, Jerzy Mazur i inni.